Menghadapi wabah Corona 19 saat ini, para Babinsa jajaran Korem 151 Binaya bertugas memberikan edukasi kepada masyarakat di Provinsi Maluku sampai dengan tingkat RT. Tujuannya agar masyarakat mengerti dan mampu melaksanakan protokol kesehatan, pakai masker, jaga jarak 1,5 meter, dan cuci tangan dengan sabun di air mengalir. Selamat siang, Bapa. Siang, Pa. Mengapa seng pake masker? Aduh, beta lupa di rumah e. Bapa tau ka seng, saat ini katong samua berusaha melawan virus corona dengan menerapkan protokol kesehatan. Salah satunya adalah wajib pake masker untuk menjaga keselamatan diri deng orang laeng dari virus corona. Sekarang Bapa pulang ka rumah e, ambil masker. Lalu pake masker jua e. Terima kasih, Pa. Jang mara e. Iya, Pa, sama-sama. Selamat siang, bapa-bapa. Selamat siang, Pa. Ini ada apa kumpul bagini? Bapa Babinsa, katong di rumah tarus, bosan. Jadi katong kumpul ini supaya seng bosan. Bapa-bapa tau, saat ini katong samua berusaha melawan virus corona dengan menerapkan protokol kesehatan, salah satunya adalah jaga jarak 1,5 meter untuk menjaga keselamatan diri dengan orang lain dari virus corona. Katong seng tau sapa yang bawa virus saat ini. Sekarang, bapa-bapa bakumpul, tapi tetap jaga jarak. Buka jarak 1,5 meter, pake masker. Terima kasih, Pa. Jang mara e. Nah, itu baru batul. Tetap jaga jarak. Terima kasih e. Selamat siang, bapa-bapa. Selamat siang, Pa. Mau pada ke mana ini? Bapa Babinsa, katong permisi lewat do e. Mau ka rumah sudara ni. Bapa-bapa tau ka seng? Saat ini katong samua berusaha melawan virus corona dengan menerapkan protokol kesehatan, salah satunya adalah selalu mencuci tangan untuk menjaga keselamatan diri deng orang lain dari virus corona. Katong seng tau sapa yang bawa virus saat ini. Sekarang bapa-bapa cuci tangan dulu e. Jaga jarak 1,5 meter, tetap pake masker. Terima kasih, Pa. Jang mara e. Nah, itu baru betul. Selalu cuci tangan. Terima kasih e.